مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim Shad. Kitabun unzila ilaika fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa dzikra lil mu'minin. Allahu a'lamu bi muradi bidzalik. Utai Allah wa a'lamu luwih pirsa bi muradihi kelawan sing dikersakno Allah bidzalika kelawan dawuh Alif Lam Mim. Hadza utawi ikilah Quran iku kitab niku kitab. Hadza utawi ikilah Quran kitab niku kitab. Unzila kang den turuna apa kitab ilaika maring sira Muhammad. Utai dawuh ilaika kitabun kitab lin nabi maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fala yakun mongko aja sampe ana iku fisot bika ing dalem dodo sira Muhammad. Aja sampe tinemu, aja sampe ana apa harajun, apa ngrasa rupek. Apa harajun apa rasa sumpek. Dikon tegese rasa sumpek. Kada dikon, sing bener dikon iki itu file. Apa dikon apa ngrasa rumpek. Minhu saking Quran. Kowe nek dituruni Quran aja ngrasa rupek, ngrasa susah, antubal digohu yen to nyampekno sira ing Quran. Kowe kuwatir nyampekno mergo makhofata antukadzaba, krana wedi yen to den gorohno sira. Ditunggira supaya meden-medeni sira, muta'alliqun te dawuh ditunggira iku ta'alluq bi unzila kelawan dawuh unzila. Elit ing dari tegese krana medekno, krana ngekeki peringatan di iklan Quran. Wa zikra lan tegese pepeling. Tazkiratan tegese pepeling lil mukminin maring pira-pira mukmin dihi kelawan Quran. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring wong Mekah zaman iki yang Mekah yang Madinah penduduk-penduduk ini. Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum. Ittabi'u anuta sira kabeh mak ing perkara unzila kang den turuna apa mak ilaikum maring sira kabeh rabbikum saking pangeran sira kabeh ayil Qur'an tekse Qur'an isine mak unzila ayil Qur'an tekse Qur'an wala tattabi'u lan janut sira kabeh tattabi'u tegese ngalap sira kabeh min dunya saking saliyane Allah kowe ngalap saking saliyane Allah ghairihi tegese saliyane Allah aulia ing pira-pira mitra, pira-pira kanca utawa pira-pira kekasih. Tuti unahum kang noati sira kabeh ing aulia. Fi maksiatihi ta'ala ing dalem maksiati Allah taala. Qali lamma tadakkarun, sithik banget tadakkarun gelem eling sira kabeh. Kita iklan tak walya ilah ya. Tata iduna tegese ngrasa utawi untuk nasihat untuk mau ido sira kabeh. Wafilan itu tetap ing dalam bahasa karun itu muta ate itu muta fil asli ing dalam asline bidal ing dalam asline tajak karun. Wa fi qira'atin bisukuni lan sukuni dal qali lamma tadkurun. Wa ma temai zaidatun zaidah li takkidil killah krana naukiti kesidian. Wa kamlan iku pirang-pirang khobariyatun maf'ulun min qaryatin sanging desa. Uri daden kersakno apa ahluha ahlul qarya. Penduduk desa. Ahlan nahang rusak ingsun ha ing Korea. Arabna tegese ngarepno ingsun ihlaka ha ing rusak Korea. Faja amangka teka ha ing Korea apa gak dunapa siksa kita azabuna tegese siksa kita. Bayatan ing dalem wektu bengi. Lelan tegese ing dalem wektu bengi. Auhum utawi penduduk iku kok iluna iku padha turu rino. Turu kailula turu ning pas panas jam 11 nganti jam 1 no pinten. Enak imun ate kecil turu kabeh bidzahira ing dalem wektu zuhur.
Wal qailulatu te sing darani qailulah iku istirahatun iku istirahat. Nisfan nahar ing separone rino. Wa ilam yakun senajan to ora ana iku ma'ah serta istirahat punamun apa turu. Marotan tegese ing dalem siji tempo ja atau apa adab. Ha ing penduduk Korea lelan ing dalam wektu bumi. Wa marotan ing dalem siji tempo naharon adab teko ing dalam wektu rino. Pamakana mongko ora ana apa dakwa gumopo napa sambate wong akeh utawi kauluhum tegese pengucape wong akeh. Ija analikane teko ing wong akeh apa bakduna, ija analikane teko ing wong akeh apa bakduna siksa kita. Ila angkalu kecuali ngucap sapa wong akeh inna kunna zalimin. Inna satamne kita kunna yo kita ana kita yo zalimin aku zalim kabeh. Falanat alam namoko bakal yektine takok kita alladzina ing wong akeh ursilakan den utusi sapa ilahi maring alladzina ayil umami tegese pira-pira umat al ijabatihim saking jabat saking oleh nyembah dadine umam ar-rusula ing pira-pira rasul wa amalihim lan saking oleh nglakoni umam kima ing dalam perkara balaghum kang nyampekno sapa rasul ing umam utawa kang nyampekno sapa rasul ing umam. Walan alan ayatine bakal takok teman ingsun al mursalina ing pira-pira wong sing den utus anil iblagi saking oleh nyampe. Falanakus sunna alaihim bi ilmi wa ma kunna ghaibi. Monggo ayatine bakal nyritani ingsun alaihim ing atas wong akeh bi ilmin lan siji titenan utawa pengetahuan alamat utawi titenan. Lalu biron nagum ini bakal nyeritaan ingsun wong akeh an ilmin saking siji pengetahuan dari siji titenan bima kelan perkara falu kang nglakoni sapa ngakeh kuwi. Wa makunalan ora ana sapa kita uga ibine goib kabeh an iblas rusul saking nyampe ana rusul. Wal umamilan pira-pira umat al-khaliyati ingkang uslibat. Fima ing dalam perkara amilu kang padha nglakoni sapa wong akeh. Wal wasnu timbangan lil a'mali maring pira-pira ngamal. Amal ditimbang auli sohaifiha utawa sing ditimbang iku sohifah atau buku-buku amal bimizan lan siji timbang lalu kami tetap ke mizan lisan utai lisan wa kafatan lan kafatan niku napa niku dua efek-efek iki kadhe teng timbangan-timbangan kama kok dene perkara waraja kan kemuka pemati hadis ing dalam hadis. Wal wasnu iku kainun iku tetep yauma idzin ing dalem dinane hisab yauma soal terus ing dalem dinane hisab al mazkur kang disebut wa wa yaumul soal yaumul kiamati dina kiamat wal wasnu yauma idzin ku al haqu iku hak ail adu tegese adil sifatun jadi sifat liwat ni kedhe dawa al wasnu paman mongko disapani wong sakulat iku berat apa mawazinu timbangane man bil hasanat lan akeh kaapian. Paulai kamu kau temu kono man bumi ulai kayu al muflihuna sing bejo kabeh ifa idina sing kang bejo kabeh. Waman desabane wong kofat iku ringan apa mawajihu pira-pira timbangane wong bisayat lan pira-pira kaelean. Paulai kamu kau temu kono man ku alladzina wong akeh khosiru kang nunani sapa alladzina kang rugeni anfusa ngawak dhewe alladzina. Bitasiriha kelawan dedekno anfusahum ilan nari maring neraka. Bimat bab perkara kang ana sapa ngakeh di ayat lan pira-pira ayat kita iku yen dimunai padha dolim sapa ngakeh. Ya haduna kese padha juhud, padha napa? Angat utawa padha ingat sapa ngakeh. Menawi kula terangaken. Suratul A'raf makkiyatun illa was'alhum 'anil qaryah. At-taman awil khamsu ayat, mi'atani wa khamsun aw situ ayat. Terus nak cara Imam Suyuti sing aran tafsir niki surat A'raf ini termasuk Makkiyah, termasuk periode Mekah. Sebab niku keterangannya masih seputar mujmal ya. Jadi di rumah akan menyangkut mujmal Quran ya. Itu disebutkan kitabun unzila ilaika fala yakun fi sadrika napa harajun. Di Quran Muhammad niki Makkiyah artinya masih periode Mekah. Jadi sampean bayangno era-era ketemu Abu Jahal Abu Lahab. Kitab iki Muhammad tak turono ning kowe. Sebab iku kowe ora usah kuwatir nyampekno. Fala yakun fi sadrika harajun napa minhu. Terus litung zirabi wa zikra lil mukminin.
Kalau cerita tarikh ya sekedap terus intinya cerita itu ketika Nabi pertama angsal wahyu niku masih tablet terbatas. Ya, ketika Nabi pertama angsal wahyu ini tabletnya masih nopo terbatas. Ini gue disebut wa angfir ashirotakal akrobin. Jadi yang harus didakwa itu keluarga. Sehingga hampir semua tarikh berpendapat bahwa pertama Nabi angsal wahyu niku terus munggah gunung. Beliau ngendikan ya Bani Abbas, ya Bani yang Bani itu masih pakai asyirah, pakai nama keluarga, warna klan. La ugni angkum minallahi syai'an, bahwa saya sendiri tidak bisa menyelamatkan kalian dari Allah, dari siksa Allah. Setelah Abu Jahal, Abu Lahab kumpul sedanten termasuk Fatimah, Nabi ngendikan Aro'aitum, bagaimana pendapat kamu andikan saya cerita bahwa akan ada kuda atau unta yang keluar dari gunung ini. Jadi ini keluarga-keluarganya ma jarobna alikan apa? Galiba. Muhammad kowe cerita apa wae iku aku percaya. Mergo selama ini aku ora tau roh kowe goro. Ma jarobna alikan apa? Galiba. Saya ndak pernah nyaksakno kowe goro. Kita-kita ini ndak pernah. Terus Nabi ngendikan fa inni nazirul lakum baina yati azabin syadid. Saiki he keluargaku kowe tak kandhani saiki aku iku dadi rasul sing meringatno kowe baina yati azabin syadid. Sing meringatno kowe tentang sok ben anane siksa sing banget. Terus Abu Lahab muni tabban lakaya Muhammad ali hadza jamatana. Oh Muhammad biasa sial, wong tuwek-tuwek dikumpulno perkara aku dikandha. Tabban kaya Muhammad ali hadan apa? Jamat. Muhammad iku sial tenan. Masa ku ono apa? Sebule perkara ngono ae. Terus wonten turun ayat tabbat yada abi lahadu wa tab niku asal usule niku. Artinya secara teori sejarah, pertama agama, pertama dakwah niku tetap dia pandang sesuatu yang irasional, yang enggak rasional, yang perlu didustakan. Mergo logikane wong ora diundang ya acara mangan, untuk duit. Ono undangan kok perkara dielingno pangeran akhirat. Jajal sampean saiki bae kiai alhamdulillah undangan hari Senin ingat akhirat. Kira-kira sing teko ana. Laris di misalnya undangan nyambut bupati atau nyambut pangdam. Ambek undangan apa eling pengiran, eling akhirat. Ya kita sendiri dia kayak Abu Jahal diam-diam. Jadi janggal ono undangan kok faktore tidak eling nopo? Pengiran. Sebab itu Nabi terus ngendikan piye wae aku kudu ngeling. Ya, ngelingno bahwa nanti itu ada azab, ada akhirat, ono siksa, ono swarga dan sebagainya dan sebagainya. Fa inni nadhirul lakum baina yaday azabin syadid. Bon ngoten terus. Ketika itu Nabi masih sebatas keluarga wa amtir asyiratakal aqrabin. Terus ada satu periode di mana Nabi itu wajib israr bidakwah. Ya, wajib nyembunyikan dakwah. Ini sing dikenal ad-da'watu sirron. Nah, ini tarikh-tarikh disebut apa? Ad-da'watu sirron. Dakwah secara sirri. Ini ku sebatas ning keluarga. Lah sing iman dek Rasulullah adalah du'afaul muslimin, orang-orang sing lemah, sing tertindas. Termasuk adik Sayyidina Umar. Ya, termasuk adik Sayyidina Umar, termasuk menaik susul Bilal. Ini benjaman rakal usulin nusulul Quran. Lah ketika Quran, nah ini anti ke Quran. Ketika Quran menamakan dirinya litung dirobi, bahwa Quran itu mesti difungsi enggar, dadekno wong ndredeg kuwatir, punya haibah, punya satu wibawa. Niku apa krana maknane, apa krana sajae, apa krana susunan kalimat sing indah. Mulai riyen zaman Nabi ngantos sakmene mu dadi misteri. Wong ora paham ndredeg maca Quran iki pirang-pirang. Artine ra ngono dadi jimat ya apa? Pirang-pirang. Sing ora artine malah dadi sekuler nggih napa? Pirang-pirang termasuk pacaran nganggo dalil ta'aruf. Ya orang diciptakan dengan saling kenal. Ya pacaran bagian bentuk dari saling apa? Kenal. Untuk dalil pacaran itu orang mahasiswa inna khalaqnakum min dzakari wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila li ta'aruf.
Jadi tidak ada Islam menyarankan ketemu perempuan saling menghindar, karena di Quran dita'an apa? Di Quran itu mulai dipeleset sing dadekno aliran macam-macam yo mergo salah paham Quran. Sing dadekno mlebu swarga ya napa? Dan kok sing dadekno mlebu neraka ya napa? Quran. Nanti dadi pepatah rubatoriin wal Quran napa? Ya. Maca Quran tapi malah Quran napa? Nah. Lah secara terbukti saat Sayyidina Umar sing preman di pasar Uqad, jadi Sayyidina Umar wong buagah uripe kok pemereman. Idene ora iso mangan, ora iso marung, ngajak perang tanding ditonton wong akeh. Wong adekne menang tok opah terus lagi kelar marung. Idene seneng ade perang tanding kok nak entuk opah kena nembe dhuwit. Lah Rasulullah ndonga nak preman kaya Umar masuk Islam manfaat banget. Mergo wong do wedi. Akhire ndonga Allahumma izzal Islam napa? Umar ya Allah muga-muga Islam ku jaya lewat masuke Sayyidina Umar. Zaman iku cek preman, cek gendong. Suatu saat Sayyidina Umar, ini yang cerita Quran, dia pulang dengar adiknya baca Quran. Jadi yang terkenal teng riwayat maca toha ma anzalna alaikal Qur'an apa litasqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilam mimman khalaqal arda was samawati wal ardh. Itu Sayyidina Umar langsung iman. Padahal dia tidak tahu maknanya. Iksa'ar rajul itu. Dia tergetar oleh sajak-sajak itu. Adikku yang kamu baca itu apa? Apa itu yang diturunkan kepada Muhammad? Akhirnya Sayyidina Umar iman. Padahal dia tanpa paham persis artinya apa. Sebab itu ciri utama mukmin jadi wow. Idza dzukira wa wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatum napa? Makanya kita ini kalau bolak-balik masuk, kita sebagai hafid, sebagai hufaz tetap punya tradisi semaan. Tapi jangan sampai tradisi semaan itu kemudian benar-benar serana suasana wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatum napa? Iman. Piye wae Quran sing diturunno Allah itu Quran sing disebut Allahu nazzala ahsanal hadis kitaban mutasyabihan mata niyatak sa'irru min hujuludul ladina yakhshawna Allah. Quran sing diturunno Allah itu satu Quran sing nak diwaca iku tak sairu iso dadi dredeg dadi gemeter apa qulubul ladina yakhshawna Allah. Atine wong-wong sing duwe iman duwe khasyah. Nah iki Quran diwaca ora khasyah. Ana acara pengajian itu dinteni sing mau itu khasanah ora pembacaan ayat suci napa Al-Qur'an. Iku seremonial nek ditinggal pantes ngono ae dadi sono terus tapi nasibe ke mun seremonial murni. Ora ana getarane blas. Misale wong ngelem suarane apik ngono ora ana kaitane Qur'ane. Cocok aku mbek kori lagi suarane apik. Itu peristiwa Sayyidina Umar yang jadi imam. Kemudian wonten peristiwa Walid bin Mughirah bersama Walid bin Mughirah itu pakar saja, dia ahli merangkai kata-kata. Panjang riyen teng Arab itu kompetisi orang itu kalau balaghahnya bagus, sastranya bagus, niku diaku. Walid dikadani Abu Jahal, Walid jae cek nang Muhammad. Ndekne kok iso ngarang untian kata sing apik iku ndekne ku mergo belajar sihir. Apa belajar klenik? Apa nyanyian-nyanyian sing setengah mantra nganti dadekno wong lali. Aku gedhe Muhammad, tapi nak ngrungokno karangane dhewe iku tertarik. Lha iku krana apa? Lah kan pakar sihir, cek. Won. Walid teko ning Kanjeng Nabi ken macakno Quran. Sebagian riwayat diwacana surat Yasin, sebagian surat Tur. Intinya Walid itu terus komentar cerita tentang Abu Jahal, Abu Lahab, sak kelompok ning dari Najwa. Jadi dulu Arab itu orang-orang terhormat dan modern, gadah perkantoran. Jalan tani balik desa ini disebut tentang tarik-tarik dari Najwa, tempat perkumpulan. Komentar Walid malah belo nanti. Fawwah ma huwa kalamun bisirin wala kahanatin wa inna alaihi la halawatan wa inna alau la mubinu. Intinya ngelem. Itu satu untian kata yang tidak mungkin dikarang oleh seorang manusia. Itu juga tidak sihir, juga tidak klenik, tidak mantra. Itu saat kata-kata yang indah, tidak mungkin dikarang seorang manusia. Akhirnya Abu Jahal komentar lah, gue malah katut ke sihir bisa.
Malah itu malah katut kena jumpa jambine Muhammad malah kena pisang. Wah, akhirnya Walid mikir. Lah terus tahu kan komentari dia. Quran itu kemungkinannya telu dari Walid. Aku terus bukan komentari dia itu yang disebut Talla innahu kana li ayatina anida sa'ruhibuhu napa sauda innahu fakkara wa qaddar faqutila kaifa qaddar tsumma qutila kaifa napa qaddar tsumma nazar tsumma abada wa basar tsumma adbara wa takbar faqala in hadza illa sihrun yusar in hadza illa qaulul ben sampean roh asal usule Walid bin Mughirah akhirnya innahu fakkara wa qaddar. Ya, ben sampean sebagai kaum santri merasa dosa. Kelebihannya musuh Islam semenjak dulu itu ahli mikir, pemikir. Mulai zaman Walid, padahal periode Makkiyah, mulai Walid bin Mughirah. Jadi musuh besar Nabi zaman temen tahu yang tipikal pakar Walid bin Mughirah, Abu Jahal. Abu Jahal jeneng aslinya itu Abdul Hakam, bapaknya Hikmah. Terus Islam gedeng gitu loh napa? Abu Jahal. Jadi orang wong jeneng Abu Jahal itu musuh. Wong kok jenenge sinten? Abu Jahal, bapak kebodohan agak mungkin gua izin anak apa? Abu Jahal. Gua jenengnya nyanyi. Innahu fakkara wa qaddar, fakutila kaifa napa? Qaddar, summa kutila kaifa qaddar, summa nazar. Orang-orang yang melawan ayatina, iku ahli pemikir. Innahu tak temne Walid iku fakkara wa qaddar. Dia mikir. Wa qaddar lan berasumsi apa? Serangan apa yang bisa menyudutkan Muhammad? Innahu fakkara wa qaddar. Fakutila kaifa qaddar. Dia terlaknati dengan segala pemikirannya. Walhasil terus Quran cerita summa nazar, terus dia berpikir lagi. Summa abada wa basar. Dia yang penting anti Muhammad, cemberut. Terus faqala in hadza illa sihrun. Paling Muhammad itu mau nglakoni sihir. In hadza illa qaulul basar. Paling Kak Muhammad itu pengarang qaulul. Wah, ini jadi pelajaran kan itu ngapal-apal Quran. Quran cerita bahwa kelebihan musuh Islam, musuh Muhammad atau musuh Quran itu pinter molak-malik ilang, pinter menciptakan kondisi yang krono diolak-wali ilang. Lalu mulai rian pun pinter ini disebut innahu fakkara napa wa qaddar. Sing beberapa kali diulang Quran yuriduna ayutfi'u nurallahi napa. Biabahi. Mereka musuh-musuh Islam ingin membunuh Islam biabahi lewat mulut-mulut mereka. Cara saiki memutar balikan apa? Mbon. Akhirnya dirunut ambek Walid. Yo ngene wae nak ngono komentari Muhammad iku edan. Lah kok edan piye mulai dhisik ketok wae. Jadi mulane ning gone Quran wong kafir nak komentari Nabi iku kadang muni majnun, kadang muni sihir, kadang muni dukun. Lah carane piye niku? Walid bin Mughirah cerita Muhammad itu rak cilik iku rak dadi bapak. Dadi bapak terus dekne dipek anak pungut jenenge Ibnu Abi Kamsa. Nah ngono mulai saiki aja ana istilah Muhammad bin Abdillah, tapi istilahno Ibnu Abi Kamsa, anake tukang angon wedhus. Ya kan citranya kan konotasinya kan orang terbelakang. Jadi akhirnya Muhammad itu anaknya Ibnu Abi Kamsa. Nak ngono wong terbelakang ya idiot itu majnun. Mun istilah ngoten. Lah saiki kok pinter. Lah iki dadi perkara. Saiki kok pinter uji-uji iso ngarang. Ngene, Muhammad gak di bapak ya ora di omah. Lah cilik iku amen dolanan ning Qayyinun Nasraniyun. Ketika di Nabi secara geografis itu duwe tangga pandai besi, tepaan wong enak. Lah Nabi ku akrab macam tanggane. Mulane innama yu'allimuhu basar lisanul ladzi yuhiduna ilaihi a'jamiyyu wa hadza lisanul arabiyyun mungkin. Muhammad itu iso ngono iku mergo diulang pandai besi sing Nasrani. Jadi saiki dhek iso ngarang Quran. Itu jenis innahu fakkara wa qaddar fakutila napa. Jadi mau kafir mulai riyen musuh Islam itu selalu berpikir bagaimana mencitrakan Muhammad atau Quran di sudut yang paling mudah dibohongkan. Itu mulai dari cerita ini karena Muhammad tidak turunan Yahudi Nasrani sampai cerita saat ini karena Muhammad mau terima Ibnu Abi Kamsa. Muhammad diulang Qayyinun Nasraniyun
dan sebagainya dan sebagainya. Akhirnya Walid bin Mughirah itu menjadi pakar pertama sing anti Nabi lewat adu kata, adu argumen di afwahihi. Sehingga saat Nabi ngalami wahyu, niku ya diputar balik terus nganti periode Madinah oleh tokoh-tokoh sing anti Islam. Niki ruang tenan mikir berat. Misalnya Nasa Mansur dikomentari bukti pelin-pelan. Padahal Nasa Mansur kan perubahan hukum yang karena maslahatnya umat. Cara bahasa sakniki kondisional. Ambek wong-wong Yahudi Nasrani delok le Nabi kok ora konsisten. Saiki muni A, besok muni B, muni B, muni C. Jika Nasa Mansur juga menjadi awal Nabi diguncang. Lah ketika Nabi tetap diwajibno litung dirobi wa zikrolil mukminin, itu kemudian Nabi dikei wahyu anyar wis sahabat in alaika illal bala. Kowe iku ora wajib mengimankan mereka. Kewajiban mau menyambut. Sampai kiamat nak wong sing ora iman tetep ora. Paham ya? Jadi sampean sakniki ben paham bahwa polemik pertama Quran diturunno niku pun diamati secara intelektual sing sepihak. Yen niku Nabi dikaitno masa lalu pendidikan. Jadi itu Nabi mulai kali itu diasuh Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah itu tiang kampung, tiang dalam. Jadi teng Mekah wonten tradisinya dan sampeyan ngerti riyen sejarah Mekah. Tokoh-tokoh itu sadar kalau anaknya di rumah di lingkungan istana itu menjadi ndak ulet. Kebiasa urip mewah, urip panjang. Sehingga anak-anaknya itu dititipkan orang-orang pedalaman. Ya, dititipkan orang-orang apa? Dan termasuk Nabi dititipno Halimatus Sa'diyah. Terus teng kampung niku diasuh pernah bapak jenenge Kabsah. Lah mulane tiyang-tiyang kafir sing gedeng Nabi Muhammad ora ngistilano ora Muhammad bin Abdullah tapi Ibnu Abi Kabsah. Lah saiki mandi pemutar balian istilah itu mandi dimulai teng Walid nganti sakniki. Jadi wow, sampai nak lagi seneng wong, anteng jare khusyuk. Nak jare sing ra seneng wong kok klunak-klunuk. Sampai nak lagi seneng wong serius, jarene serius. Nak jare sing ra gedeng jenenge mencurang. Nggih. Sampai nak ndelok presiden sik sapa wae, nak sing seneng darani beliau itu serius sekali pikir rakyat. Nah, tidak seneng ya, wong kok mencurang ae. Itu memang kata-kata ngoten mulane Quran yuri duna ayat siu nurawahi bi ahwa. Wong sing aktif jare sing seneng, wong kok aktif. Jare sing ra seneng jare wong kok ita. Guya-guyu jare sing seneng ramah, jare sing gedeng wong kok guya-guyu kok wong edan. Ini itu masalah betul. Dan Islam sekarang mengalami itu yuri duna ayat siu nurawahi apa? Biar lewat mulut-mulut mereka. Sebab itu ketika ada kajian tentang poligami, ya kalau diceritani yang wartawan Islam. Ketika seorang a'agim poligami, sebetulnya masalah poligami itu tidak masalah. A'agim jatuh tidak masalah, hanya seorang a'agim. Tapi ketika banyak penulisan yang menistakan poligami dan bahwa poligami benar-benar tidak masuk akal, satu penistaan pada wanita, satu tradisi yang sangat tidak sehat. Kita ini rugi karena kebetulan yang melakukan poligami Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika logika poligami benar-benar mokal, benar-benar jorok, itu yang tersangkanya terutama kan Nabi. Nah kita terjebak itu saat poligami itu dilakukan a'agim, tulisan-tulisan media kemudian yang disorot tentang poligaminya saja. Apalagi oleh gerakan-gerakan feminisme, oleh anti poligami entah ngamen. Kemudian kelihatan betapa tidak masuk akalnya poligami. Anak ditarik sing nglakoni Rasulullah itu terus yaitu diakali. Makanya kalau sekarang ulama-ulama Mesir itu nulis Ghazwul Fikri, sekarang itu sudah perang pemikiran itu tadi, perang pencitraan. Mereka nggak tahu persisnya bahwa yang di poligami Rasulullah itu ngomong di umur 54, swidak papat. Nyongkone poligami urusan nafsu, urusan biologi. Itu sing cerita nopo bi'ah nopo bi'ah ini sing disebut dengan ayat kalla innahu kana li ayatina anida sa'ulibuhu sa'uda innahu fakkara nopo wa qaddar.
Innahu satemene musuhe nabi ku fakar, iku mikir-mikir, berpikir. Wa qaddara berasumsi dadi piye supaya iso nyudutno Muhammad. Paham? Tapi tarik-tarik ngeten pun hilang. Ya, tarik-tarik bahwa Nabi mengalami perang-perang intelektual wis hilang. Ya terutama di kalangan kita, di kalangan santri. Paham ya? Terus ini kalau terangan gue nyemut-nyemut bahwa perjalanan Quran datang ke kita itu lewat proses yang panjang. Termasuk proses disaingi oleh pakar-pakar sastra juga. Ini terus wonten dikenal Musailama al-Kadzdzab. Yaitu wong-wong sing rebutan ngarang Quran. Dipalsukan, wis macam-macam. Tapi wong semanten gini kuwi, kalau bolak-balik matur, mukjizat Quran, wong sing ora seneng lah itu sampai sekarang nggak bisa punya karangan yang menandingi Quran. Sampai tak didono sejarah, sampai Nabi wafat itu wong kafir gak sukses duwe karangan yang menandingi Quran. Musailama al-Kadzdzab nak ngarang malah kadim, al-filu mal-filu wa ma'druka apa? Mal-fil lahu khurtumun tawil wa zailuhu qasir. Lha iku di bareng dekne wis ngarang Quran pesenane kanca-kancane. Kowe roh kuda, apa? Gajah, al-filu mal-filu wa ma'druka mal-fil. Gajah iku lahu khurtumun tawil di belale panjang wa zailuhu napa? Qasir. Terus ekornya pendek, dari kanca-kanca. Lah yo terus artine ku piye? Maksud terus. Ya kalah karangane Muhammad. Maksudnya nak karangane Muhammad alam taro kaifa ala rabbuka ana nilai sejarah biasa bil. Alam taro kaifa ala rabbuka bil. Iku ana sejarah. Jadi cek ilmiah. Karangane maksudnya piye? Kowe udah order tenan malah ra karu-karuan. Itu enggak sukses. Sampai periode pakar-pakar orang Yahudi, bolak-balik Yahudi luwih pinter. Orang Yahudi luwih pinter ngene dari Yahudi, kowe buento nandingi karangane Muhammad, kowe cocok ra cocok karangane Muhammad itu hebat. Cek kowe darani Quran, cek wahyu kita ngakoni ra iso nandi. Tapi kan karangane Muhammad itu buku berat. Mergo bakatane akhirat neraka swarga. Tandingi mbek komik. Lho iki sejarah, iki kula boten guyon iki sejarah. Akhirnya wong Yahudi ngimpor kumek king Cina. Riyen cara negara paling maju boten Amerika ta Yahudi. Cina. King Cina, king Yunani. Akhirnya ngimpor kumek-kumek cerita kerajaan riyen. Kerajaan zaman riyen. Kan menarik. Ya itu sing disebut Quran wa minan nasi mayyastari lahwal hadis liudillah sabilillah. Wa minan nasi lan iku setengah sange manusa mante wong. Ya tarikan belanja sopeman nahwal hadis yang omongan sing ra ono gunane tapi tujuane lindillah ansabi. Jadi di barang komik digelontor ning sahabat ning wong Islam sing maca komik ya dirampikan terus jarang ngaji mergo maca napa? Komik. Ya kados saniki. Quran ditandingi ra iso, setelah sinetron wong keperanderes kan. Mau dibaca ora repot. Kiai gitu kangelan, gawekno partai dolanan tukaran deh. Wis takut terjadi. Jadi ora. Jadi akhirnya Quran ditandingi mbek komik. Jadi mulai riyen ya biasa kalah mbek komik kan. Saat ini menang apa kata, mbek sinetron, mbek film, mbek mainan dan sebagainya. Ku pinter wong Yahudi, jadi wis tau nyewa sak Musailama al-Kadzdzab gak sukses. Akhirnya orang rumus ini kok wa minan nasi mayyastari napa lahwal hadis liudillah ansabi. Jadi tujuannya mempopulerkan komik itu murni ben orang tidak belajar kitab Allah. Lalu lewat ayat ini pula, nah ini peringatan bagi sing kakean maca kitab-kitab fikih sing kebudiki tidak foto-foto. Lho kalau masalah dengan alim fikih itu saja akhirnya itu sadar bahwa itu hanya petualangan ilmiah. Jadi kita ya harus kembali ke Quran. Karena peristiwa ayat itu wa minan nasi itu saat Ibnu Syihab Az-Zuhri bersama dengan kita. Beliau itu ahli hadis. Orang-orang sekelilingnya menyarankan supaya ahadits Rasulullah itu dibukukan. Karena nanti kalau tidak ada yang membukukan Sunan Rasulillah wa ahaditsu hilang. Tapi rata-rata ulama menentang. Jangan-jangan nanti orang kalau sibuk belajar hadis melupakan kita dulu. Sehingga era itu, tapi bagaimana mungkin hadis nggak ditulis? Kalau nanti bagaimana? Quran saja itu tetap tidak cukup. Wajib.
Kamu sial, wailah, kowe sial. Fahal kana fil Quran ada di sholat. Quran kan gak ngarang rano ada di sholawat. Misalnya nak zuhur 4 rakaat, nak ngasar 4 rakaat, maghrib 3 rakaat, subuh 2 rakaat. Akhirnya wong sing terlalu Qurani, apa sithik kudu Quran ngalah. Mergo dhekne gelem ra gelem ngakoni Quran kan mau ngendikan wa aqimus sholat. Lah terus lha yo sholat iku bentuke piye, rakaate piye? Kita kan tetap butuh penjelasan solu kamar muni usul. Sholat itu piye? Ini wae ceritane wonten tiyang sok Quran. Pokoke aja ngomong mbek aku nek ora Quran. Ya saiki kita omong Quran lho aqimus sholat. Terus piye ora sholat? Nah ana sanad sing mutasil di itu akhirnya ditoleransi oleh ulama ya wis khusus hadis boleh. Yaitu gue jembadani bagaimana ngerteni bagaimana sholatnya Rasulullah, zakatnya Rasulullah, wa aqimus sholat wa atu zakat. Karena tentu tidak bisa kita hanya pakai Quran. Misalnya wa aqimus sholat, kamu sholat dengan cara apa? Tentu kita butuh sanad mutasil melakukan solu kamar ayat umum apa? Haji juga gitu. Quran hanya cerita haji. Akhirnya hadis ditulis. Sebab itu semua sejarah hadis mengatakan pertama punya ide penulisan hadis dimulai Imam Zuhri, Ibnu Syihab al-Zuhri. Terus kemudian ada Bukhari, ada Muslim. Nah, berdasar tradisi hadis ulama-ulama besar kasus Sufyan ats-Tsauri, kasus Imam Malik, Imam Syafi'i, semuanya itu tidak mau ngarang fikih itu tidak mau. Takut istighalun nas an kitabillah, masih takut nanti manusia sibuk gak belajar Quran. Sama nak percaya ketok tanganku, Imam Syafi'i ora ngarang fikih. Salah fikih sama nak aku. Kulo tahu sih nang fikih tenanan. Imam Syafi'i itu tidak pernah ngarang fikih. Imam Malik ya tidak pernah. Imam Malik itu hanya ngarang Muwatta. Ahmad bin Hanbal bin Abu ada tulisan Musnad bin Ahmad. Itu semuanya tentang hadis. Imam Syafi'i sebagai pakar hadis, beliau istikhrajul ahkam minal hadis. Beliau itu hanya berijtihad mengeluarkan hukum fikih dari hadis. Imam Syafi'i gadang Musnad Syafi'i. Lah saat beliau istinbat, maknanya istikhraj dalil, gimana cara ngambil dalil sama hadis. Proses istinbat Imam Syafi'i itu diseksai murid-muridnya. Termasuk Imam Muzani, Imam Buwaiti, Imam Rabi' bin As. Nah, proses ini terus kemudian tahunan puluhan tahun menjelma jadi kitab Jadi orang beliau ngarang kaya sing ngarang itu. Mulane nek tengene kitab-kitab fikih qala fil Muzani, qala fil Buwaiti. Intinya mereka masih anti nulis penulisan ilmiah itu masih anti, takut menyibukkan manusia an kita. Saat ini boten, wong maca ini ngotok, roh bujere sing ngotok maca Quran ora. Dalil Quran ya ora. Udah dalil fikih sing blesak-blesak ngerti. Niku boten nang sak tradisi itu ndak sehat ndak pun. Umpama ngalen fikih tenan yo nak berapal Quran utawa ya Quran luwih ngalen timbang fikih. Lah nak ora iso kabeh, yo minangka sing utama ya. Itu ndak bisa begitu. Karena itu ya tradisinya Yahudi. Majastari nawalan wal hadis. Akhirnya terjadi kayak ini. Mazhab mustalifah, terjadi mazhab yang macam-macam. Itu sudah dipengaruhi oleh fantasi ilmiah. Jadi tidak ilmiah, fantasi ilmiah. Misalnya yang dicontoh-contohkan oleh ulama. Karena kita terjebak misalnya, Nabi hanya ngendikan misalnya al halalu bayyinun wal haramu bayinan wa bainahuma umurun mustabihatun la ya'lamuhunna katsirun minan nas. Ketika Nabi ngendikan al halalu bayyin, orang-orang tertentu bilang halal itu ya dagang, yang enggak, yang jujur, yang enggak menipu. Wal haramu bayyin ya misalnya nyolong, penjahat dan sebagainya. Nah, terus lagi pertanyaannya, ketika akad sah tapi ora wae, misalnya fuduli, maklar. Terus kita mulai darani berus fuduli leka bisi hatin. Ada oleh maklar rasa orang melok juga kok melok nentokno jumlah rego. Ketika diarani fuduli gak salah repot. Wong sing uripe pemaklaran pirang. Wah, akhirnya pakai modern tentang larang ngono wong ora iso dadi maklar. Ya istilahnya udah maklar, wakil. Lah wakil sah ora iso. Ya akhirnya tunggale kok pakai saiki.
Bunga haram. Iki biasa bareng. Oke kowe paham dia fakta mesti gento-gento nak hukum mesti akal-akalan. Zaman diarani kuduli maklari rasa. Mergo laisa bimustarin wala baidin iku jenenge budul. Wong sing posisine ora mustari ya ora bang. Lane ning mu'in ditulis wala yasiku beul buduli. Wong luwiyah. Ya, tapi saiki wong dadakan kan mesti lewat napa? Maklar. Saiki maklar dilebokno, besta dilebokno kategori wajib. Ya padha riba besta dikategorikno bagi napa? Dulu penak ae. Supaya Islam itu tulis syariat sing gedhi wong jilbabe kabeh gampang ora kok repot. Oh, masalah betul itu tadi. Memang kalau sudah fikih itu mau istikhrajul ahkam. Ini sing ora fikih bener. Itu hanya proses pencarian hukum yang diambil dari pemahaman terhadap hadis. Lah pemahaman terhadap hadis itu mesti ngalami masalah. Kalau bahasa intelektualnya ngalami subjektivitas. Misalnya ngeten, ini yang terjadi antara Imam Syafi'i, Imam Malik. Misalnya Nabi dawuh ngeten, atau Quran saja yang populer. Orang yang melanggar saat haji, di saat haji melakukan pelanggaran. Fasiyamu salah satu ayam fil haji, wasab atin nomor ida berjaya. Gampangannya termasuk kafaroh itu poso pitung dino. Ida rojatum nalikane mulai sirokate, mulai. Jadi Imam Syafi'i ulama sing ketat-ketat kafaroe poso pitung dino misalnya wong Indonesia ya wis mulai ke Indonesia. Dari Abu Hanifah ulama yo ora sambil metu kau utawa balik kanan ya mulai. Sing bener ya padha bener. Kowe nak mertamu ning Jakarta, iku jare sing mbok tamoni asal wis mungkur jenenge wis mulai. Tapi nak dari bojo pasal untuk omah urung darani mulai. Lah iki perkara ora. Sampai bertamu di Jakarta. Bagi sahibul bait, asal sampai wis mungkur sudah balik kanan, ditakoni. Rugen ning ndi? Sudah pulang, barusan pulang. Biasa para bojone belum. Ya, Quran mengendikan idza jatuh nalikane iki mulai konti. Ya perkara kan. Maksudnya mulai kuwi ya padha salat sing ngoten. Kowe nak salat ku nganggo pakaian sing paling mbok sukai. Lah wong Turki senengane jajanan. Ya nak salat ali saiki ulama Turki di jajanan dadi mergo iku pakaian paling terhur. Wong sarungane pakaian pemalas. Lah maling senengane sarungan. Wong bar nyabu turu ning gerdu kalah dadu ya sarungan. Nggih mboten. Simbol kemalasan. Mulai ulama-ulama Turki, sholat tuh pakai sarung, itu kan orang marah. Lalu kalau sering ketemu ulama-ulama itu, ulama itu terdengar nyoal. Wong sholat kok pakaiannya ngono, gak ngergani ibadah. Itu kan si arul kuslan, jadi si arul wong malas deh. Dan sampai delok datang Turki, itu putih-putih, wong Islam atau sholat gua gak-gak. Dia celana nggak berjas, keren, sholat. Mereka tarik sholat, wae kudu zina takum nganggo zina, nganggo pakaian sing sifatnya pepak. Jadi orang kaya kiai itu terus kancingane rong bener Allah. Itu udah boleh itu kan. Sarunge ngeper dimami dhewe. Dimami dhewe dikomati dhewe. Itu ya itu tadi kalau sudah pakai itu bisa masalah. Akhirnya ulama ini sampai sekarang begitu. Wali Songo kali Jogo milih pakaian ala Jawa. Wong tidak ada pakem cara berpakaian. Wong Turki ngoten niku tetap celana dari nak dia sholat. Orang Mesir punya gaya yang lain, orang India punya gaya yang lain. Nah sing repot nak sholat nganggo teori falak. Lagi sing repot teng masjid Cina iku ana sholat sing madhepe ngetan, jadi mungkuri Ka'bah. Mungkuri napa? Ka'bah. Niku mbok penemune mbok pakar falak, mbok pancen tersesat ora. Niku tentang sejarah ini saat ini juga mau dirubah, tapi sudah disarankan oleh Robotul Alam Islam untuk dirubah. Ya alasannya bumi kan bulat-bulat, jadi ya nak menikan balik kanan apa-apa. Jadi misalnya ngulon, kemudian ngalor keliru. Nak balik kanan tetap boleh Ka'bah.
Itu ya ada masjid yang teng Cina, itu bedanya. Jadi kalau cerita Abu Nawas dikandani omamu kemalingan. Lah maling melayu di ngulon. Sing tak kok pakar astronomi, dia melayu neta. Lho kok tak kandani melayu ngulon kok malam melayu neta. Jarimu bola. Gua ketemu. Yang dari bumi apa? Lah itu pun repot, tak untuk masalah mungkin repot. Ya mulai nganti saat ini jadi masalah. Ini cerita serius ilmiah. Saya ini jadi masalah. Imam Syafi'i dinyak tenang. Dalam hal ini madzhab Syafi'i tidak bisa diikuti. Ketika Imam Syafi'i berpendapat orang wajib istiqbal kiblat, itu harus ainul Ka'bah. Itu ditentang betul oleh madzhab Hanafi Hambali sampai sekarang. Akhirnya Ashabi Syafi'i merevisi. Merevisi artinya sholat itu wajib madhep Ka'bah ketika di depan Ka'bah. Ketika jauh hanya nahwal Ka'bah. Ini disebut di Quran nahwal masjidil arah itu. Karena kalau betul ke ainul Ka'bah, sholat yang sak dunia mesti rasa. Lengkap dong. Lah kok sah sebuti caranya? Taruh saja kalau Ka'bah itu luasnya 40 meter persegi, atau taruh saja biar gampang 10 meter. Kalau luas Ka'bah taruh saja 40 meter atau 10 meter, berarti bentuk masjid satu dunia hanya 10 meter. Karena kalau stok melebihi 10 meter mesti orang madhep. Lah kalau kali sekian negara prabowo negara. Jadi sholat yang biduan itu madhep Mesir, madhep Meksiko. Jadi niat madhep Ka'bah malah madhep Cleopatra, Fir'aun. Lah iya toh, kalau selisih 1 meter kali sekian negara bisa kamu bayangkan kan? Bisa beda negara. Sebab itu madhep Ka'bah, madhep di. Akhirnya Abu Hanifah ya madhep Ka'bah, soalnya kira-kira madhep negara Mekah. Kan kabeh dihitung to, misalnya niki penting caranya. Kalau Ka'bah itu misalnya luasnya 40 meter. Logikanya berarti semua stop atau bentuk masjid tidak boleh melebihi 40 meter karena nanti punya akibat tambah luas tambah madhep Ka'bah. Apalagi kalau jauh. Malah jumlahnya bisa beribu-ribu kilo melencengnya. Gitu. Akhirnya cara fikih ulama berpendapat yang penting madhep ngulon. Sebab itu masjid-masjid ini kalau cerita ilmiah, masjid zaman Mbah Ahmad Dahlan, zaman Basim Asari itu asal madhep ngulon. Masjid zaman era Keraton, kasus zaman Sultan Agung pertama itu asal madhep. Ketika ilmu falak ditemukan secara besar-besaran, termasuk ditemukan yauma rostil kiblat bisa dihitung secara falak, kan sakit atau dihitung secara apa? Falak. Sakit banget bagi misalnya Ardul Barat Mekah itu pirang derajat, Indonesia pirang derajat kan sakit dihitung tiap tahun entah 2 kali entah 3 kali itu kan sakit dihitung yauma rostil kiblat pas tanggal sekian jam sekian matahari tepat di atas Ka'bah, berarti semua bayangan menuju kan sakit dihitung secara falak. Akhirnya masjid teng Indonesia ketika era Ahmad Dahlan Basim Asari di modern yaiku kudu madhep ainul Ka'bah, yaiku lewat teori falak yauma rostil kiblat. Lah berhubung rubah nama masjid iku tasjid nio akhirnya sopesok sing diringno. Paham ya? Gratis tapi tetap madhep kiblat. Kados masjid teng Kauman teng budi-budi ngoten teng Kudus. Itu sejarahnya begitu. Tapi zaman era Sultan Agung wali-wali dia tidak salah. Tidak salahnya kalau mazhab Hanafi lainnya pokoknya sementing madhep Mekah. Mergo kan nuruti fikih fanatik, mestinya luas masjid juga tidak boleh melebihi luas Ka'bah. Mulai kena kalau fikih teman-teman yo keliru ngakal usule sebulan nih. Paham ya? Terus iku jadi apa? Jadi itu prosesnya panjang. Kenapa orang zaman itu ulama-ulama besar tidak ngarang fikih? Karena takut orang tidak belajar kitab. Tapi saat ini buat wong Islam Quran apa hafal. Kitab fikih ngelotok, buku-buku umum ngelotok, berita ngelotok. Tapi kadang ayat apa tentang dirinya sendiri saja dia tidak tahu. Itu kan ngeri. Misalnya kita punya masalah, jadi nasihat Quran kan ya sederhana, watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Saling berwasiat kebenaran, kesabaran, urip yo damai. Tapi dia pakai teorinya sendiri. Orang kalau diinjak-injak kok tidak balas itu gimana? Harga diri kok digini.
Itu kan teorimu dhewe, Quran ora ono teorimu. Itu kan repot, ya kan sudah kelamaan tidak hafal Quran, kelamaan tidak tertanam ayat-ayat Quran di hatinya. Dia tidak termasuk ayat orang yang mlebu ning napa bahwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Ya akhirnya jadinya ngeten iki. Permasalahan-permasalahan fikih sudah meluas. Sementara orang sudah tidak kembali kepada kitab buah. Ditonton nih wow, kasus masalah kiblat, kasus masalah wasafaten idarujatum, kasus masalah makanan. Makanan wak doyek sekali kita. Gara-gara kambing sapi ibu kecot haram, kabeh haram. Wakil barang kabeh haram sing halal kena flu burung ya kan malah repot lah. Kosmetik di ngoten. Kita ngaji fikih, sing ono alkohol hukume ngene-ngene. Saiki tiap kosmetik nganggo kadar alkohol. Apa hukume ngene-ngene ya dibule ning semprit tiap minuman tertera kadar alkohol sekian. Sawangane iku nak sing saking degan itu. Sawangane nak gaweane wong desa sing saking napa niku. Nak tenggene kula namine toak niku. Sawangane nak toak itu haram tenan tapi nak semprit dikemas sapi sawangane halal gampang bodhone wong Islam. Padahal padha-padha tertera mengandung alkohol. Tapi seprit rapi, kiai ngombe sawangane ora mabuk, nek ngombe toak sawangane kiai napa? Mabuk. Padahal ya padha-padha mengandung ragi, ngandung napa alkohol. Sebelum enak bodhone wong Islam. Jadi masalah itu tadi. Kenapa yang alkohol yang diragi di toak sawangane harame tenanan? Nah ning seprit mau kiai tertentu sing nekat gak ngombe napa? Seprit. Kiai sakniki pun purun sedang. Sawangane ya Islami. Artinya tidak ada masalah. Tapi nak misalnya ngombe toa, lo belum biasa teng Tuban itu terkenal toa. Ini baluk mana terkenal toa teng Tuban. Lo biasa kadang ngombe gitu. Ya tak kok legus banget mana ngombe toa. Tapi kamu tunggu itu kan orang toa. Lah sih agak mabuk, ya orang mabuk, gue ngombe seprit. Lah kenapa nak alkohol di seprit? Padahal tertera resmi ngandung apa? Kue radar ini haram, naik ada haram. Jadi kita ini ya, itu akal-akal orang Yahudi. Orang Yahudi itu ya begitu itu mulai dulu. Ketika nandingi Quran tidak bisa secara sastranya, wis rasa tandingi, wis karuan keliru. Wong sing pakare saja wae ngarang gak karu-karuan. Musalam al-gadano al-bilu malfil wa ma'adrokan apa? Malfil lahu kurtumun tawil wa dhilhu napa? Kosir maunya apa? Akhirnya ditandingi kalian wa minan nasi mayyastari lahwal. Ya sing tandingi nganti saniki mandi. Belum gitu, orang tuh mudah polemik tentang buku-buku besar, tentang buku-buku bestseller. Tapi semua polemik itu apa artinya untuk Islam? Apa untungnya bagi Islam? Sementara Quran sudah tidak pernah dipolemikkan, tidak pernah didiskusikan. Ada misalnya adu polemiknya tentang tokoh siapa adu polemik tentang menafsirkan ayat apa, itu kan sumbut. Sehingga terbiasa dengan polemik-polemik Quran ini tidak tentang buku bestseller diperdebatkan, artinya apa? Paham ya? Itu masuk nih, bahwa minan nasi nopo mayyastari. Akhirnya sahabat itu belajar komik nih, wow. Cerita tentang Titus, cerita tentang Cleopatra, Pangeran Farouk dan sebagainya. Akhirnya dorang ngaji. Dan Nabi ngerti, kok dorang ngaji doning di. Do mau komik ya Rasulullah. Jadi kita di sinetron itu. Lagi itu tenan sampean delok tenggene asbabun nuzul teng lubabin nukul. Pokoke teng kitab-kitab asbabun nuzul itu asal usule wa minan nasi mayyastari lawal hadis. Orang Yahudi itu kepengin wong Islam gak istighol di kitabillah. Terus Allah juga nenggone juz 13 itu diterangno awalam yakfihim anna anzalna alikal kitab Islam apa? Alaihi. Kok ijek butuh komik, ijek butuh buku-buku impor. Apa gak cukup Quran sing tak turunno itu? Lah kowe sinau Quran 30 juz nganti kiyu nganti tuwek agak ngalim-ngalim. Artine kan ya ora iso puas. Apa kowe wis puas hafal Quran terus ngalim saiki sampe butuh kitab liya. Awalam yakfihim anna anzalna alaikal kitaba apa Islam apa? Pon itu tadi penjenengan paham kenapa silsilah Quran didustakan itu tidak bisa, tapi ditandingi supaya orang Islam tidak belajar Quran itu bisa. Nomor pulau terasakan ya terus. Ini disebut bayar uang nana di majen saya apa? Lawal hadis. Walakot makan nakum lan teman-teman nempat mak ingsun kum ing sira kabeh ya bani Adam bani Adam fil ardi ing dalam bumi.
Wa ja'alna lan gawe sapa ingsun lakum maring sira kabeh fiha ing dalam arat ma Aisyah ing pira-pira sebab pengupo jiwa, sebab penguripan bilia kelawan ya. Asbaban. Maksud bilia mergi wonten qiraah sing ma'a dadi boten ngangge ya tapi ngangge hamzah. Dua iklan ya asbaban tegese pira-pira sebab. Faisuna kang urip sira kabeh biha kelan asbab. Utahe dawuh ma'ayis jamu ma'isat niku jamae lafat ma'isat. Qalilama ma taskurun qalilama sithik banget litak kidil kilah krana nau kidil kilah taskurun syukur sira kabeh ala dalil ing atase mengkono-mengkono kabeh. Walakat khalaqnakum lan teman-teman gawe sapa ingsun kuming sira kabeh abakum tekse bapak sira kabeh Adam Adam. Tuma sawarnaku mongko nuli gambar sapa ingsun kuming sira kabeh sawarna. Tegese gambar sapa ingsun ing Adam. Aw antum utawa gambar sira kabeh kidori ing dalam gegere Adam. Tumakul namung kono li ngucap ingsun lil malaikat maring malaikat usjudu li Adam. Usjudu sujud to sira kabeh li Adam maring Adam. Sujud tahiyatin kelawan sujud penghormatan bikin fina kelawan dilu. Maksudnya mboten kabeh sujud salat. Pokoke kabeh kata sujud sak liyane Allah iku artinya mboten sujud kabeh sujud salat, sekedar dilu. Bil silak kelawan dingkul. Fasa jadu mongko padha sujud to malaikat ila iblis kecuali iblis abal jin. Bapak jin karena ana sapa iblis benal malaika ana antarane malaikat. Lam yakun ora ana sapa iblis minat sajidin setengah sane wong sing sujud kabeh. Ora dawuh sapa Allah taala mau te apa iku manak ngalang-alangi apa maka ing sira Allah tersida yen to sujud sira. Lau telai zaidatun zaida. It amar tukan alikane perintah ingsun ka ing sira. Kina amar tukan. Kala ngucap sapa iblis ana te ingsun uga luwih apik minggu tinimbang Adam. Falakani damel panjenengane ingsun minaring saing neraka. Wa falaka ulang gawe panjenengan ing Adam mintine saking lemah. Kula luwih terhormat, mung kula materine saking geni jenengan saking napa iblis. Kula materine saking geni iblis sinten Adam trimo saking napa tanah mintine. Wa falaka lan damel panjenengan ing Adam mintine saking lemah. Kala dawuh sapa Allah taala fahbitna. Mongko meduna sira min hasan jannah ibnal jannah. Wakila minas samawat fama yakunu laka mongko ora sayik jolaka kedisir iblis antat akabaro yen to angkuh sira fiha ing dalem jannah fokus mongko metu sira min dasan ing jannah inna ka sak temni sira wasowirin setengah sange wong sing ina kabeh dadi den tekse wong sing ina kabeh kala matur sapa iblis angkir kula aturi ngenteni ngekeki penundaan panjenengan ingsun akhir tegese ngakhirno panjenengan ingsun ila yaumi pasun maring dina den tangeno sapa manusa ayat tekse manusa. Kala ngucap, kala dawuh sapa Allah innaka sak temne sira iku minal mungkari. Iku setengah sange wong sing dikai penundaan. Wa fi ayatin ukhra ila yaumil waqtil ma'lum, maring dina sing den tentokno. Waktan nafsi ula tegese wektu tiupan sing pertama. Kala ngucap sapa iblis, Fabima aku itani, mongko sebab oleh nyesatno panjenengan ingsun. Bihwa ika tegese sebab oleh nyesatno panjenengan lima ingsun. Wal ba'u tiba lil qasami krana qasam. Wa jabu tiga qasam ngene la akaisanna labim siratal mustaqim. Yektine bakal nunggangi ingsun. Lagu maring bani Adam bani Adam sirataka ing dalan panjenengan al mustaqim ingkang sujud. Ai ala torek sing ngatasi dalan al musil ingkang nyampekno ilahi kamaring panjenengan. Sumala atian lagu mongko nuli nekani ingsun luming bani Adam min bain aidihim saking antarane ngarep-ngarepe bani Adam min khalbihim lan saking guri-gurine bani Adam man aimanihim lan saking arah tangane arah kanan wan sama iki saking arah kiwa min kuli jihad den tegese saking saben-saben arah fa amna mongko nyegah ingsun luming bani Adam an sulubi saking ngambah dalan kala dawuh sapa Ibnu Abbas wala tati lan ora kuwasa sapa iblis ayak dia ingin to nekani sapa iblis min faqihim saking arah dhuwure bani Adam li ala kula supaya ora ngalang-alangi sapa iblis benal abdi ing antarané kawula wa bena rahmatillah lan ing dalem antaran rahmate wa taala wala tajidulan ora bakal metuhi panjenengan aktaruhum ing aki-aki bani Adam ora jinan petuhi sakirina kale wong sing syukur kabeh mukminin tegese ingkang mukmin kabeh kala dawuh sapa apa ini kalau terang balik dan keterangan wow menyangkut Quran. Kemudian termasuk Quran adalah cerita, ya. Cerita diusire iblis saking suar.
Ya Quran mau cerita, iblis itu godo Adam terus Adam melanggar. Berhubung Adam melanggar, Adam diusir saking swarga, setan itu kan diusir saking. Ketika Quran hanya cerita gitu ya hanya sampai situ. Kemudian ketika era tabi'in, era Hasan Basri, sing duwe murid cerdas jenenge Wasil bin Atha. Terus ana masalah-masalah teologi. Ini ku Mu'tazilah berpendapat jannah ning kono sing dimaksud perkebunan. Jadi Nabi Adam ku tau manggon daerah sing kebun, sing rimbun, sing apik, berhubung Allah duka diusir. Lah maksudnya piye? Kira-kira ning India terus diusir ning Mekah. Ke India itu subur, diusir ke Mekah napa? Kersa. Ahli sunnah terima. Yo ora yo swarga tenan ning ndi? Ya ora ora urusane wong alam. Ahli sunnah kan paling pinter muni wong napa? Alam. Wes pokoke ora ngono. Ora terus India dipindah nang ndi? Mekah. Yang nanti saat ini ke perkara. Pokoknya anggar Quran itu difekihno, diteoligno, jadi kelompok-kelompok tertentu itu mesti masalah. Itu tadi. Manusia tentu punya fantasi. Lah fantasinya manusia itu macam-macam. Gitu nih. Cara sampeyan di sini lahir kok neng angkasa luar kono, neng antariksa. Kita lahir di dhuwur pesawat ya. Kira-kira darani bumi ku langit ta ora? Langit dong. Nek sampeyan dhuwur pesawat dhuwur ya langit bisa gitu kok. Berhubung lahir neng bumi sing bonggol iki delok dhuwur iku langit. Sampeyan saiki nang anggo teori falak. Iso wae sampeyan saiki posisine ning isor wong cara teori falak angger bumi mergo ning isor. Tak bulet-bulet kan. Mulane Imam Fakhrul Razi ditakoki, ini ilmu kelas tinggi, tapi ditakoki Fakhrul Razi. Nah, maknane Quran itu nganggo ilmu falak apa ilmu sawangane? Ya kadang sawangane, ya kadang nganggo ilmu falak. Maksudnya ilmu sawangane itu piye? Quran itu kan piye wae bahasa. Lah bahasa itu kan mengacu sawangane. Ini rupanya tenan apa? Misalnya begini. Ahli falak sekalipun niku nak muni ya tolaatis samsu. Matahari terbit. Engkau ketika matahari terbenam, ahli falak lah yang muni gorobatis samsu. Matahari terbenam. Padahal secara teori astronomi, teori falak tidak ada tenggelam juga tidak ada terbit. Karena kita berputar di bumi, efek dari putaran itu kita kadang madhep matahari, kadang ngungkuri matahari. Pas madhep matahari jenenge rino, pas ngungkuri matahari jenenge beng. Ya mestine ora ana tolak samsu gorobati samsu mestine ngene. Aku lagi ra madhep srengenge, mulane aku ning bengi. Madhep srengenge mulane ning ri. Begitu seterusnya. Lah saiki ketika Nabi Adam diturunno saka langit, iki kan wakilan, maksudnya langit itu terus piye? Itu masalah-masalah yang bisa memecahkan zaman era ulama Fakhrul Razi. Mulane sampai ngasih tafsir Qala Razi, Imam Razi itu pertama ulama yang mentradisikan menjawab masalah-masalah falakiyah. Karena Quran itu ngakui teori astronomi, teori falakiyah itu yang disebut waladzi ja'ala syamsa dia awal qamara nura wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sinina nawa wal Allah Ta'ala itu menciptakan matahari, menciptakan rembulan. Kabeh itu dua manazil, dua posisi tertentu. Itu supaya kowe iso niteni kita alamu ada di sini napa? Supaya kamu punya perhitungan yang tepat. Jadi ben santri-santri ngerti bahwa saat kita ora iso falak itu sebenarnya kriminal. Mergo falak itu satu ilmu sing diajar Quran, sing diakui Quran. Tapi kita tidak mau belajar falak. Ya mergo mau belajar sabar nek ora Quran. Kalau sabar itu kan kita marah terus seneng ana nasihat sabar. Wis ra duwe malah kon mikir falak kan malah ngeluh kan. Mulane ayat Quran podo-podo ayat, angger sing ayat sae gak populer ning pondok. Populer ning kampus. Ning kampus walian. Ayat sabar gak populer, mereka mereka senang dinamis. Ayat falak populer. Jadi nak pondok ayat sabar populer, ning kampus ayat-ayat sains populer. Tulisan-tulisan Harun Yahya dan sebagainya itu populer tentang kuaya, tentang sains. Jadi kalau tak cerita, karena sains ini yang penting, teknologi itu tidak penting. Teknologi itu hanya menghasilkan, misalnya mesin berputar. Itu saja teknologi pesawat atau mobil paling hanya menghasilkan mobil berputar, pesawat berputar, bisa terbang. Nanti yang bisa mandu itu ilmu sains.
pengetahuan. Itu yang disebut waladzi ja'ala samsa dia awal qamara apa? Sama tak ceritani zaman Imam Khawarizmi, zaman Al-Jabbar. Niku pun saged misalnya ngeten iki, sistem navigasi pesawat. Itu yang bantu tidak teknologi tapi pengetahuan. Kan saged dihitung to. Garis bujur bintang di Irak itu berapa? Mekah berapa? Jogja berapa? Jadi kalau pesawat terbang dari Jogja berarti dari garis bintang berapa? Nanti turun di Jakarta di garis bintang berapa? Berarti yang atur sistem navigasi adalah ilmu pengetahuan. Sebab itu yang Maradil Kiblat tadi diketahui saking videoan ini sakit, saking Jogja sakit. Urdul Barat Mekah itu sekian, posisinya dengan matahari sekian. Berarti pas tanggal sekian matahari persis di atas Ka'bah. Nah, persis jalan Ka'bah berarti bayangan yang di sini berarti semuanya menghadap ke Ka'bah. Itu jenis ta'lamu ada di sini napa? Wali. Tiang nelayan ki ngoten, wa bin nasmihum yahtadun wa alamat wa bin nasmihum yahtadun. Orang di tengah laut itu tidak punya navigasi, tapi ketika ngapal sistem perbintangan, dia bisa tahu nah itu ning luar atau ning gitu. Ini ben wayak rugen barang sing gelem ngaji. Wong senengane santri belajar sabar, tawakal. Ya itu memang termasuk Quran, termasuk Quran juga bicara sain, ilmu pengetahuan. Itu bisa gitu. Kalau di sinau tafsir Munir itu khatam itu khusus yang tentang falak. Karena kalau falak yang ditafsirkan di Quran itu lebih gampang. Di bang zaman belajar spesial falak kasus Abdul Rusul Falaki. Itu membantu sekali. Jadi teknologi itu hanya bantu mesinnya bisa bergerak, tapi setelah itu dipandu sains pengetahuan. Itu tadi misalnya pesawat navigasinya ini di bujur bintang berapa. Makanya kayak peluru kendali itu bisa karena misalnya dari Amerika itu bujur bintang berapa nanti dicerdono nih bujur bintang berapa. Pesawat juga gitu. Nah kita sekarang juga bisa ngitung. Sekarang di Mekah itu jam berapa, terus posisi matahari di mana. Sehingga apa itu penetapan kiblat itu sakit ditentokno sing disebut yaum ar-rasul napa kiblat yang kalender awal bisa dihitung. Itu jenenge ta'lamu ada sini napa wali. Lah sebab itu Quran ketika cerita Ashabul Kahfi itu istilahnya ketara nak pakar falak wala itu fi kahfihim salah samiatin sinina niku diterusno wasdadu napa tisna. Karena falak niku mengacu pada Komariah atau Samsiah. Jadi kalender sak donya mau mengacu loro arah Komariah, Samsiah. Komariah lebih cepat. Selesainya kalender lebih cepat karena Komariah bisa 29 dan bisa 31. Gitu, tanggalan bulan bisa 29 dan bahkan sering tidak bisa 30. Sementara tanggalan umum sering 30, yoi kadang 30 siji tanggalan Samsiah. Iku dihitung nak tiap tahunnya rata-rata kacek pirang dino. 13 itu kali 300 tahun jadi ini sangat tahun. Mulane Quran ora muni salah sami atin sinina tapi ditambahi wasdadu tis'a. Itu dihitung perbandingan Komariah kalian sama delok tentang tafsir Munir. Tapi ilmu ini sudah mati. Ya matinya kena apa ya? Ilmu Quran sini kan mati. Ngapain susah-susah mikir gitu? Itu tadi. Kena rugen ngaji, kon tawakal cocok, kon sabar itu kan terus. Ya itu kan bagian dari Quran, tapi tidak boleh Quran terus ilmunya dimatikan. Hanya karena kita tidak tahu atau tidak ingin tahu. Nah, ketika Barat maju, Eropa maju, orang Islam kecolongan. Padahal dulu majunya Barat itu pertengahan Eropa ketika Andalusia dikuasai Islam itu karena ilmu Islam termasuk ya Quran itu. Sama tak kono pakar-pakar tentang Barat. Satu-satunya kitab suci yang ngomong sains ya Quran itu. Di Injil tidak ada cerita tentang waladzi ja'ala samsa dia awal qamar nura wa qaddara napa. Maka dia ta'lamu ada di sini napa? Tidak ada. Injil soalnya keterangan itu cinta damai kasih nak ditabuk pipi kanan kayak nanti kiri. Jadi nasihatnya nanti bisa ya menengahi. Kalau Quran tidak ada. Tapi orang itu orang Islam yang tidak belajar. Yang kafirin bisa tidak belajar. Itu kan perkara. Lalu kalau ngaji memiliki contoh terhadap atau kalau kampanye ilmu Quran yang semestinya, termasuk ilmu falak. Karena sains ini menolong sekali itu tadi sistem navigasi pesawat atau sistem nopo jenis pertanian itu ngantung ilmu falak. Sama pakar falak ngerti ini musim kemarau, musim kerak sakit di
Sakit dihitung. Ketika bulan ini masuk musim, bahkan gerhana itu bisa dihitung detail. Gitu, sama ada kalender. Mulane ana wong kok sawal ora percaya kitab ya nemen keliru ne. Menawa ngitung dino, ngitung kalender gerhana saja bisa detail. Gitu, misalnya jam 09.00 kok gerhana. Gerhana dimulai jam 9:10 di kemiringan selatan. Luas gerhana sekian inci, lama gerhana sekian itu rata-rata benar apa enggak? Benar kan? Padahal ngitungnya setahun sebelumnya. Ngitungnya setahun. Gitu, misalnya gaya kalender 2009, itu kudu menyelesaikan kalender 2008. Jadi 2009 sama ini mau sakit digarap. Niku sakit nebak detailnya gerhana. Iya yo percaya, angger sono ning kalender gambare gerhana, engko salat gerhana. Tapi kenapa angger siji sawal gegere ra perkara iki? Jadi syaratnya kudu ru'yah. Kemarin kena wong belah teragung ru'yah dintel, kaya NU Jawa Timur. Ini ketuaan itu kanca kula cerita. Wah kula yang ngerasa dosa kok sebab pengeran piye bisa percaya mbek wong belah. Ya, kalau ngerasa dosa barang yo bento barang. Itu masalah betul. Sebetulnya cara pikirannya ini ada hadis bahwa sumu liru'yati wa aftiru liru'yati. Orang itu harus puasa saat melihat rembulan. Tapi masalah yang terjadi kemudian saat yang merasa melihat, mengklaim melihat itu tidak ahli ru'yah, tidak orang yang memenuhi syarat ru'yah. Ya itu kali kok ngeten, kowe nek ana wong tiba kulungi, tapi urusane kowe dhewe ya pincang. Ya wis suwe nek wong tiba kon nulungi, lha kowe dhewe ya pincang. Nek ana wong ora dalan didono, urusane kowe dhewe pincang. Mulane teng sarah-sarah hadis terangno, maksudnya sumule ru'yati, orang itu puasa karena ru'yah, ya ru'yahnya ahli ru'yah. Ru'yahnya yang pakar. Nah, kemarin kan janda. Tim yang disuruh NU resmi pakai teleskop macam-macam ning Tanjung Kodok ora muni ru'yah. Sing wong belah Madura dhewean ning laut muni ru'yah. Nah, time 8 tau sekolah kabeh nggawa peralatan ora ru'yah. Kok sing mata telanjang muni napa? Ru'yah itu iso dinalar tingkat akurate. Tapi akhirnya percaya sing wong sitok ru'yah tambah alas. Muni wis rapat poso ora uwes. Mergo ru'yah bodoh. Ru'yah bodoh kan seneng lho. Bu bener bu ora pokoke oleh. Makanya Imam Subki nanti kalau ngaji teng riyen zaman teng dalem Imam Surmanto riyen teng zaman teng wetan cerita ndak semua orang Syafi'i berpendapat takdimur ru'yah sampean delok teng Sarayana banyak ulama yang berpendapat wajib takdimul hisab. Ya karena hisab itu akurat. Lah bukti aturannya itu tadi ngitung gerhana saja bisa. Padahal kayak apa tulisnya ngitung gerhana? Lamanya gerhana dimulai menit keberapa? Terus miringnya gerhana itu di sisi kanan bulan atau kiri bulan. Dan itu rata-rata benar. Paham ya? Ini yang disebut ya selalu naka anil ahillah uliya mawaqitu linnasi napa? Bahwa rembulan didesain sedemikian rupa oleh Allah itu dia mawaqitu napa? Linnas sebagai tanda waktu. Tanda satu peradaban waktu, proses napa? Tapi ilmu ini dimatikan ya justru oleh pesantren sendiri. Neng ilmu umum diurit lewat ilmu astronomi sampai ada peralatannya macam-macam. Di ITB banyak, di kampus-kampus banyak. Padahal di pondok dulu penemunya itu dulu pondok. Sampai riyen gurune gitu rekan jenis Syekh Jalil itu bikin rubuk. Rubuk ini sing gambare kaya tutup es niku. Sampai mungkin nanti ngaji-ngaji ngerti ono kayu jati bentuknya nyata. Mau kaya tutup dawet ngoten. Ini wakil sekolah dinnya, itu gua tutup dawet bobo. Diarani rubuk artinya itu nak logika ini bener. Dunia itu bulat bola, sing iso sak matlak di ilmu ini mau 1/4. Sebab itu kejadian di dunia sing podo mau 1/4. Misalnya teng mriki bengi, berarti sing bengi ya mau 1/4. Saat ini soalnya Arab Saudi sorino terpaut 4 jam. Kalau sekarang jam 9 Arab Saudi bisa jam 5 kan ngoten lho. Lah sekarang di sini tropis. Ya paling 1/4. Kowe nek ning kutub kepen gedindil panah. Napa? Penuh napa?
Niku di ilmu niku. Jadi dunia sing sak iklim sak wektu mau rubuh mau seperempat. Liyane teng mriki tropis, teng mriki kutub. Teng mriki matahari tertib 12 jam karena kebetulan dilewati garis khatulistiwa. Nah teng ngene kutub iso rino mau 8 jam 9 malah setahun nggo rino ping pira. Paham ya? Lah mulane wong Islam diwarai iki lho rubuh. Jadi dunia sing kembar mau seperempat. Liyane koyo tolak berat. Tapi ilmu itu mati. Lah barang mati ulama Indonesia dipek ayem. Iki jenenge bento. Wong Arab Saudi bodoh kene ra bodoh. Pusat Islam ning Arab. Saudi repot nek bento. Wong Arab dek kene wong padano iki urusan wektu. Repot nganggo logika. Wong Arab bodoh ora anut repot. Bolane kok kula. Dadi pancen bodoh kok kulon. Orang itu tadi deh. Lucunya kalau mau nak ngajinya tentang emosi itu ilmu Quran. Dan kita matikan sendiri. Padahal jelas ayatnya sore. Yang selalu naka anil ahillah ulia mawaqitu linnas. Walladzi ja'ala syamsa dia awal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sinina napa? Belum ada terus. Ora dawuh sapa apa utus metu sira minasangi janamatmu man hale den hinano bilang jati ema ibang sing kang den hinano amampu tan utawa hale den benci. Mazkuran ingkang den dono sange rahmat mubahadan tegese den dono ali rahmati sing rahmat. Lama nyektine uti wong kabeh kang anut sapa man kae sira mingin sange manusa minana. Walamu telamu tidak kron tidak amwat atun to dan hari kok sambare kosam. Wa di sini kosam ngene la amla anna jahannam. Itu ini bakal ngebayi ingsun jahannam ing neraka jahannam ingkung sangi sira kabeh asmaina halis kabeh. Mingka tegese sangi sira biburiati kasertane anak turun sira. Wa minan nasilan sange manusa. Wa bilan iku tetep ing dalam dawul amlaan mingka ning satruse mingkum asmain iku. Tasliful hadir ta menangno domir hadir ala wa ing atase domir hoi. Wa fil jumlati ulan iku tetep ing dalam jumlah makna jaza iman utawi makna jaza makna jawab man asartiyati kang sartiyah. Man tabi akau adibhu. Man tegese uti sapane wong tabi anut sapa man ka ing sira wa adibhu mongko nyekso ingsun ku ing. Wa qala lan dawuh sapa wa ya adamu ada fuskun menengo sira antare sira tak kidun didomir di fiskun li tofali wa juga lan butuh sira hawa bil masjid. Ajana ta ing swarga fakula mongko mangono sira mesai suci kuma saking apa wae te karep sira. Wala takrobalan aja marek-marek sira hadi sajarota ing kilawit. Bil asli kelawan mangan minyak sang hadis saja. Wajah asajaru al-finto finto. Gandum bono. Kalau nanti ini terus hilang. Buah yang dimakan, Nabi Adam mau nih darah ini gandum. Tapi nak versi Indonesia buah terlarang buah apel. Sempong. Jadi ngaku versi ini apa? Biambak. Gandum buah apel. Soalnya melanggar. Pataku nama kau nasi roh minat doli minat setengah sayang sing dolim kabeh. Fawas rasa mongkong rujuk lagu mamaring Adam lan Hawa sopa setan iblis dikse iblis. Dia supaya ngetono sopa iblis dira dikse ngetono sopa iblis lagu mamaring Adam lan Hawa. Ma ing perkara wuria kang den tutupi sopa apa ma? Eku ilam minal muar. Bedawu wuria wajan ku ilam minal muar. Anu masaring Adam lan Hawa rupane min sawati masangking wadine utawa napa nggih barang olone Adam lan Hawa. Wa qala lan ucap sopa iblis mana hakuma rabbukuma hadis saja. Mana ora nyegah kuma ing sira loro sapa rabbukuma pangeran sira loro an hadis saja dicang ing lawit. Ila antakuna kecuali ento ana sira loro karo hata antakuna. Krana wedi ento ana sira loro malaikat ini dadi malaikat karo wa quri'at bi kasril lam malaikat ini. Altakuna utawa ana sira loro minal khalifina saking wong sing langgeng kabeh. Lane terus kiai Jawa nak ndarani wit khuldi, mergo wit sing zaman iblis milju dam. Kowe ora oleh mangan wit iku ya mergo pangeran mesti tandingi. Kowe ora sebagai pangeran awet. Mergo dekne mangan wit khuldi, lan nek mangan wit khuldi ya awet. Autakuna apa? Minal khalidin. Lan diarani pohon keabadi. Abadian, khalidan diwarai setan. Kowe ora nak pengen abadi. Ya mangan wit khuldi, mane terus kiye nak cerita pohon apa? Khuldi. Khuldi artinya abadi. Jadi kan mangan wit iku terus abadi. Nah biasa yo tertarik.
Tapi tertarik Nabi Adam mungkin kalau terangkan. Orang kok perkara diri setan buat. Ketika ditakoki pangeran, dah lagi akhirnya nurut setan. Tak kandani ra nurut setan kok nurut setan. Niku Gusti, mari tambah sumpah. Sumpah ngaji namane jenengan, wallahi. Lah kula mboten nyangka nak wonten tiyang kok wani sumpah sing bodoni jenengan. Akhirnya be Allah langsung disepuro. Fastabahu rabbuhu fajalahu minas sholihin. Ini ruang itu berpaham tidak? Ya, jadi iblis ketika ngerayu Nabi Adam gak tertarik. Dah, mangan khuldi. Mau dilarang pangeran. Kowe nak mangan iku dadi raja. Autaku namna kholidin kok kowe abah. Iki ra ngandel. Mulai Nabi Adam ngandel iku waqo sama guma. Iblis wani sumpah. Wallahi iki sarane pangeran. Demi itu Tuhan. Akhirnya Adam mangan. Ketika mangan, mbon bisir pangeran sempat ditakoki akhirnya kowe kena apa kok nurut mbek setan? Gusti, pengapesan kula nak wonten sumpah sing ngatasnamaken jeneng. Dadi kula niku mboten nurut iblis. Kula niku mboten saged bayangno tiyang kok mendustakan asmane jeneng. Akhirnya ambek Allah langsung diangkat dadi Nabi sing pilihan. Fastabahu rabbuhu. Mergo wedine sinten? Nabi Adam nganti percaya iblis itu bolak-balik faktor namane Allah. Jadi kalau gue kebodohan ambek wong mergo wong muni Allah iku ambek pangeran iku diancar sih. Mergo kebodohan. Lha nek ati bodoni kiai utawa ulama utawa wong saleh iku diajar pangeran. Mergo kowe percaya nek atas nama Tuhan. Lho tenan iki kula gak takdir. Artinya kan hormat kita itu bukan pada orangnya, tapi karena kita Allah. Kulon boten nyiro, boten tinggal, wani bodoh ini. Dulu tenang. Paham? Jadi itu kenapa Allah begitu mudah memaafkan Nabi Adam? Sampai dengan sebagian ayat sekarang fajtaba rabbuhu faja'alahu itu langsung dipilih Allah. Sudah sampai pakai surat Maryam atau surat Tuhan itu. Innalaka alla tajua fiha wa la ta'ra wa annaka la tasma'u fiha wa la tasaffa wa spesial setan terus akhirnya nanti mangan terus wa aso adamu rabbahu fahuwa summat tabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada summat taba mengkonuli milih sapa Allah ing Adam sapa rabbuhu fataba alaihi. Jadi barang melanggar Allah langsung ngobati. Mergo ketika diinterogasi Adam, Gusti kula mboten percaya kalian iblis. Tapi nyebut asmane jenengan. Kulo nu pengapesan wonten tiyang nyebut asmane nopo? Jenengan. Ya kayak di dunia kita itu ada penipuan atas nama agama. Itu pengapesan. Wah bodonilah lewat jalur kaji ya, menglihatkan sidik-sidik, uang hebat. Nama mereka ya atas nama nopo? Tuhan ya atas nama Allah. Karena kalau ibadah paling seneng sholat, orang kena didol, boleh bisnisnya biye. Bisnisnya ketu ya wajib. Kalau sholat ketunan ya sah. Sarung, celananan ya nopo? Sah. Kangelan di bisnisnya sholat. Nah haji rak ora, pakaiannya kan khusus ikhram. Wadah detail, gak oleh sing jahitan itu tuh nganggo desain khusus. Akhirnya pabrik kan bisa bidik pakaian nopo? Ikhram. Sholat aku hati ya mbak. Pakaiannya bebas, sarungan ya wajib, oleh nganggo celok, kemulan ya oleh, kalau sholatnya tak labah. Sholat, nggak nabi di sahabat kue repot sampai dilakopi hamamatul masjid, merpati ini masjid, mereka berdino jamaah. Ibu nak jamaah takoki nabi, lo cuma jamaah kok dewan, kok gak ambil bojo, Gusti sepundi, kelabi kulo namun setunggal, nak kulo gue bojo kulo blosor, nak bojo kulo sholat. Kalau nggak angin kiri ini, iya. Jadi nabi ya, nak ngono lu ya api ya ngono lah. Sesuai kak kuat kiri sedungo juga nabi, stilon dungan suka. Soalnya kalau awal zaman itu dungan suka. Juga mulai diberdua gak sama bisa tambah jamaah. Akhirnya jadi kedua. Akhirnya dengan salah bau dasar musang. Jadi salah bau artinya apa? Musang. Jadi bisa jenisnya orang salah bau. Abu Jahal dan ibu bisa jenisnya orang apa? Abu Jahal. Sholat itu repot, sarungan tok ya. Kalau sholat yang tiang-tiang kuno ya sarungan tok ya. Damai orang zina takut.
Ora kayak di bisnis lho. Paham ya? Jadi mulai riyen nenek moyang kita, leluhur kita kebodoh nak bolak-balik di atas nama Allah. Nganti saiki Allah didal-dal. Ini anak seneng kiai, ini selamat dunia akhirat. Milih partai ini kan ya dal Allah. Nah, kepen kaji mabrur kudu wonten sing mandu. Mergo nak mboten wonten sing mandu rawan mboten sah. Lah sing mandu napa nggih kabeh niku. Wis karu-karuan. Nah, yo halal mboten masalah. Ndak apa-apa, muni buat jarang nanti ikut, ndak apa-apa. Ndak apa-apa itu halal, mboten masalah. Tapi sejarah, kalau wajah Nasara ini, tenggene, kenapa Adam itu begitu? Jawabnya Nabi Adam, ya Allah, saya itu tidak ngira bahwa enggak ngira ada orang sing wani mendustakan nganggo asmane napa? Jenengan. Paham ya? Mulai tertarik waqo sama huma inni lakuma laminan nasih. Waqo sama huma. Lan sumpah-sumpah, foto-foto sapa setan. Baik semari. Huma ing Adam lan Hawa. Aksama di sumpah-sumpah sapa setan, sapa iblis lan marang Adam lan Hawa. Billah lan nganggo asmane Allah iku Adam lan Hawa. Inni lakuma laminan nasih. Ini saat temen ingsun aku maring sira loro lan nasihin setengah sange wong sing nasihati kabeh kita. Wah, itu tenang wae ini aku wae. Padahal la rumah apa? Biru. Padahal lama kan uji ana sapa Adam lan padahal la rumah mongko nyesatno utawa napa nurono sapa iblis rumah Adam lan Hawa. Hatta tegese nurono sapa iblis rumah Adam lan Hawa an manjilatihima. Saking panggonane Adam lan Hawa, diururin kelan kesesatan iki sange. Kalau mazhab kamu mengenai nyicipi sobat teman Hawa saja, ya kalamin ya, sekedar nyicipi berbeda. Mau langsung pertelo lalu kerja teman Hawa apa sawah di rumah apa aurati Adam dan Hawa. Berharap tidak pertelo likulin di rumah apa kubulu apa, wajib buru, wajib miakulum di rumah sawatan ibarat yang eleli anang kita baru. Kerana kebuka edalik ya sudah tidak sobat soriku, ongkang dua ini istilah perkara. Waktu fikolan tumandang sopa Adam lan Hawa ya sifani halin jahit sopa Adam lan Hawa aku dah. Tegese tumandang sopa Adam lan Hawa ya zikoni jahit ali imam warabil jannah sanging napa itu daun swarga. Ya tatiro supaya tutupan sopa Adam lan Hawa bi lan warabil jannah. Wana dalan undang-undang rumah ing Adam lan Hawa sapa rumah pangerane Adam lan Hawa. Alam anhakuma. Ana ta ora nyegah ingsun kuma ing sira loro anti kuma sajaroti saking mengkono-mengkono wit. Waktu lan ucap ingsun lagu mamaring sira loro ina setan satune setan lagu mamaring sira loro. Iku aduan iku musuh mubir kan jelas. Bayinul adawati itu sehingga yang jelas permusuhan. Wa istifhamu li takriri krana takrir. Ora matur utawa donga sapa Adam lan Hawa. Rabbana. Do pengiran ingsun dolam nalungani kaya ingsun anfusana ing awak dhewe ingsun. Dimaksiatina lan maksiat kita. Wa ilam takfir lamun ora nyepuro panjenengan maring kita wonten hamlan melati panjenengan ing kita. Lana kunain na yakini ana sapa kita unal khosirin aku setengah saking pira-pira wong sing kula. Kala matur sapa Allah dan ngendikan sapa Allah istitu meduna sira kabeh Adam Hawa. Dina lan perkara istamal tuma kang mengku sira loro ali ngatasi min dzurriyyatikum sang anak turun sira loro. Ba'dukum te sebagian sira kabeh ba'du dzurriyyah. Iki citahe pangeran. Pas medun ing swarga dicitahi pangeran ba'dukum li ba'din anak putu mbek anak putu sing liya ya tukaran. Mane nek ana wong tukaran niku ora kaget. Peradaban tertua manusia itu tukaran. Mergo pertama Qabil mbek Habil dadi menungso itu pertama tradisine ngene apa? Tukaran. Mane kados ngaji kula wingi, tukaran sekarang tuh baik sekali. Mau neng-nengan mbek MLB ngoten mawon. Riyen nenek moyang kita nak tukaran paten binatang. Wis kita pangeran ba'dukum li ba'din apa? Ba'dukum di sebagian sira kabeh ba'du dzurriyyah. Ibadin maring sebagian dzurriyyah sing iku aduwen apa? Musuh. Min dzulmi ba'dihim saking dolime sebagiane manusa ba'dan sebagian. Wis titahe pengiran wis ngoten. Masane ide ilmu ini nak tukaran itu nemen-nemen. Enang-enang wonten mawon. Hiburan. Wong ora ana sing gedhe kurang kegiatan. Kita harus syukur. Kalau kasus ngaji kalau ini, kita ini harus syukur. Punya tokoh-tokoh yang punya peradaban bentrok yang baik. Kalau nak tengah Arab, tenggara Mesir, tukaran bunuh-bunuhan tengiran. Tokoh kita buatan. Nak tukaran mau gerembang-gerembang. Mana enak sesuai ngerasani astagfirullah. Bagus sekali.
Nah, yang politik ya adu muktamar luar apa? Biasa. Jadi bagus sekali. Itu tradisi yang bagus. Kudu dikembangkan. Loh, itu tidak mudah. Saat tukaran terkendali itu tidak mudah. Mulane nek kowe tukaran isam-isam penting gak jotosi. Ya pokoknya sing ringan-ringan. Ojo koyo zaman Qabil sinten. Mumpun titahe ngoten baju ku mlibatin padha wong saleh mawon jenise benten. Padha wong saleh mawon jenise benten. Ana sing seneng istighosah, ana seneng ning kuburan, ana seneng ngaji, ana seneng tafakur ning omah, mbah munajat apa. Ana senengane silaturahim grudak-gruduk. Padha saleh bentuke beda. Ngono yo ngaku taat kabeh, yo ngrasa ibadah kabeh. Ini demi keadilan, tegakkan keadilan. Padahal mana negara keadilan ini jauh si wong liya. Ya ana sing muni sabar, ora melok-melok yang ngrasa ibadah, gampang ibadah. Jelas tradisi tertua manusia termasuk tukaran. Jadi itu zaman Adam pertama manusia duwe anak Qabil. Iku ya wis bentrok. Wis bentrok diritano pangeran pisan. Zaman pertama-tamane diritano ba'dukum li ba'din. Aduh, jadi bak dukum tes bagian duriah, libak di maring sebagian singgah, aduh ini musuh. Mingdul nibak dihin sangking dolimi sebagian duriah badan sebagian. Walakum lan tetap kedua sira kabeh fil ardi ing dalam bumi mustaqarrun uta ingkon tetep. Malane tengene hadis sahih ini boten ilmu klenek teng hadis sahih. Nabi Musa paling mangkel mbek Nabi Adam. Malane tengene alam roh Nabi Musa ini protes Nabi Adam. Gua gara-gara gue, sing dosa gue akhirnya anak turunan mesti mlebu swarga lara kabeh. Tapi ya, gara-gara jenengan mangan wit kulti, akhirnya diusir ke swarga. Cara jenengan baik-baik saja kan kita sudah di surga. Terus melanggar jenengan sing lara-lara anak putu. Nah, susah gremeng. Terus dari Nabi Adam, kue padha ning ngono dikedir pangeran yen dhisik-dhisik kenapa ku sapa iki wae menungso ngono kuwi mesti awal-awale dikedir apa pangeran ya menangae Nabi Musa bolak-balik kalih wong Islam agar disebut apa pangeran nah jadi adol pangeran niku pamor sithik sing ikhlas maksudnya sing ikhlas iki piye ora jelas malah kula gawe ulama-ulama niku mboten pati seneng menamuni ngoten nggih berjuang itu harus ada standar fisik. Ya misalnya dari tokoh ya nyejahterana umat, dari tokoh partai ini tambah gede, nah kiai ya manfaat untuk rakyat. Karena kalau pakai Allah itu kan orang bisa sepihak mengklaim gitu. Ya kayak setan nih, wako sama umat ini lakuma lamina. Intinya sama benro, saya nyebut Allah rakyat tok. Setan zaman jerumus Nabi Adam ya nyebut ini Allah, eling-eling. Jadi setan pas jerumus Nabi Adam ya nganggu nyebut-nyebut nama Allah, wako sama umat ini lakuma lamina. Nabi Mingdul mibadin sanging dolmi sebagian duriah badan sebagian. Walaupun nanti tetap kedua sira kabeh fil ardi bumi mustaqarrun tenggon tetep. Maka anu sikra den tegese gon tetep wa mata onan gon seneng-seneng tamat tuun. Tegese gon seneng-seneng ilahin entu moko maring batase aja. Sangko di ingkang teping dalam sin apa aja lukum. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntahal ilmi wa mablaghar ridha azinatal arsh. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsh. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsh. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsh.